Ang baksa ebakba BJP-ni candidate Mapha Parlin Sangma, jean NPP-niba MLA ong·achim. Unagre TMC-ni candidate, jean INC-niba candidate ong·achim, Chokpotni ex MLA. An·chingni Brigadier, jean ex MLA ong·a, da·oba biade AICC-ni coordinator ong·enga. Aro UDP-ni candidate Ma Pilne Sangma aro dingtang dingtang cholo dilenggipa BCC Congress-ni worker-rang aro RPI-ni candidate, chakatachong namgni, IPI-ni candidate. Da·alo dingtang dingtang party-ni manderang an·chingona re·baemna ku·monganiko dakenga. Ia pilakan Nokgipani ka·saani gimin aro Nokgipani on·ani gimin da·alo bilake an·ching ku·monganiko dakenga. Uni gimin dingtangmancha an·chingko, an·chingna patigipa ra·rongipa Gitel Isol Jehoba Nokgipako anga dingtangmancha mitela ska. Anga ia gittimni songni nokma, nokgipa aro ia dingtang dingtang chodolenggipa sakanti angni ma·gipa pagipa jonggipa nokgipa na·simang sakantikon Nokgipa Isolni bimungo mitelchenga. Da·alo an·chingna, an·ching India-o dongenggipa Christian-rangna hai ua a·palchini manderang an·chingo Isolo bichakaniko dakenga. Tom·tomanina aro an·chingni Christian-rangko persecute ka·anina. Da·alo indakgipa jajrenganirang an·chingo nabaengjok. A·palchini manderang niksoenga aro ma·sienga. Ia election-ni giminsan ong·aija. Indiba tom·tome name dongna nangangipa. Da·alo an·chingni jatni kosako, India-ni kosako da·alo watch ka·enga. Nirikianiko dakenga. Jedaka ong·ode Christian skako aro jato jerangan tribal-rang ong·jamaina, Dalits-rang ong·jamaina, ua chonchongipa jatrangko persecute ka·ako humanitarian ground-o ia human rights-rangba nichoke donga. Jedaka ong·ode an·chingko nosto ka·ako bisong nie dongaijawangipa. Indiba an·ching an·tangtangde da·alo an·chingni Meghalaya state-o, Christian state-o donganigimin an·chingde namrenge donga gita dakaenga. An·chingni noksam nokgilo mai ong·engachim uko nikenba nikja gita dakaenga. Ia election mainigimin gamchata aro election-ara mainigimin an·chingna gamchata uko an·ching sakantian ma·sina gita nanggen. Jepske salrame namengarai an·tangtangni kamko ka·emingna dongaigipa manderang jensalo namgijagipa obostarang an·chingona sokbagen, gaporangpo dake ia manderang skang bakachenggen. Politics-ko pangnan maina aganronga, dal·e ra·ja, maina dal·e ra·gen. Amik ka·na puna, amik ka·na salap moene agan. Changsaba an·tangtangna pun·tokja darang. Anga na·simangna da·alo ia election-ni gimin agan chipilangengon ma·sirikna gita uirikna joton ka·o. Election matters ine agan. Election-ara maina gamchata. Election-ko pangnan an·ching hai ua mandenasa pulna, hai ua nokdangnasa pul, an·tangtangna punja. An·tangtangna punjani a·selo, da·alo an·ching mai obosta ong·e nikengjok, niengjok. Ma·sigija, uigija an·ching skatang punna gita joton ka·ronga. Anga da·alo saksa sakgipinko mitake, party ge·sa ge·gniko mitake mina gita sikenga, agana gita sikenga. Da·alo India-o je obosta ong·enga, an·ching gimikan nikenga, uienga, ma·sienga. Sani a·sel da·alo India-o dongenggiparangara gitchianiko man·enga, sasti on·aniko man·enga. Gimikan dingtangengjok. Skangode India-o rape ka·angipa komiachim, murder ka·angipa komiachim, genocide ka·angipa komiachim. Da·ode bangengjok. Skanggipa state niatenibo, double engine-gipa state, Manipur, center-oba BJP, state-oba BJP. Center-o state aro BJP ong·ani gimin da·ode mekjokna pressure ka·emingna ia manderangko da·alo nosto ka·na bachingjok, jatrang displace ong·jok. Mande sak 70,000-na bate, lak 1-na bate, noktangtang jamtangtango dongjajok. Je manderang JP scheme mingna namrengachim election-ko dal·e ra·jachim, ia gimik katna nangjok. Mondolini mandesan ong·aija. NGO-ni mandesan ong·aija. Officer-san ong·aija. Gimikan police officer-oni kingking an·tangni silairangko surrender ka·jok da·alo Manipuroni ateni. Manipur commandant-rang, commando-rang. Bisongba surrender ka·jok. Maini a·selna? Election-ko dal·e ra·jani a·selo. Haida, election-ko dal·e ra·emingna bisong name chanchiemingna sana puna nangachim, badia party-na puna nangachim, punbebea ong·ode, da·alo Manipuro sak lak batgipa da·alo noktang jamtangko galemingna da·alo buringchi kate dongna nangjawachim. Badiaba badiaba manderangde an·chingni Turaoba donga. Badiaba badiaba manderangde da·alo Shillongona katbae dongenjok ia Manipurirang. Knalo an·ching A·chikrangara bachi katgen? An·chingba ia Manipurni kate donga gita da·alo bara botomemna da·alo katna skengama? Election-ko dal·e ra·jara. Gaura gangbinga dakproemna angade man·echa maina nanggen? Tangka paisaba nangja, mamingkora nangja. Namnengari jepe skie donggipa. Ina nagarade knalo obosta ong·ode ia manderangni skalangni a·selan an·ching nosto ong·gen. Knai homano. Deran pununi punija. Na·songna kakketko naganatenga. Da·alo Manipuron dakgipa obosta ong·jok niatenibo. Dal·e ra·chongmotjani a·selo.